Я долго. Давай, поближе, поближе. Всё, съём. Давай! Батьки ждут тебя.